Sekarang, kita memang berada di titik yang sulit. Bukan hanya kita yang merasakannya, tapi semua orang pun merasakan hal yang sama. Virus ini sudah mengubah kehidupan kita. Lalu, haruskah kita menyerah? Haruskah kita berpangku tangan? Tidak, kita harus kuat. Kuat untuk menjalani semua ini. Ini persembahan dari kami, UCL. Manusia kuat, tulus. Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa lumpuhkan tanganku, tapi tidak mimpi-mimpiku. Kau bisa merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama. Kau bisa merobek hatiku, tapi aku tahu obatnya. Manusia kuat, itu kita. Jiwa-jiwa yang kuat, itu kita. Manusia kuat, itu kita. Jiwa-jiwa yang kuat, itu kita. Kau bisa hitamkan putihku, Kau takkan gelapkan apapun. kau bisa lupakan jalanku. Kan ku temukan jalan yang lain. Manusia kuat, itu kita, jiwa-jiwa yang kuat. Jiwa-jiwa yang kuat, kita. Bila bukan kehendaknya, Tidak satu pun juasmu akan dapat bahaya. Manusia kuat, itu kita. Jiwa-jiwa yang kuat, itu kita. Manusia kuat, itu kita. Jiwa-jiwa yang kuat, itu kita. Manusia kuat, itu kita. Jiwa-jiwa yang kuat, itu kita. Manusia kuat, itu kita. Jiwa-jiwa yang kuat, itu kita. Bisa patahkan kakiku, patahkan tanganku, rebut senyumku, hitamkan putihnya hatiku, tapi tidak mimpiku. Buat teman-teman, jangan patah semangat. Terus berjuang, capai impian. Kita pasti bisa.